kyobo koreri wekiombe kyabagaka ase kanisa ye Adventista ya Kisii Newlife niga bagaka bo baba kumira na litko lero ase skuli y'abamura ya Kisii eri gusanga egati yemeroberio nebitamukiro ase obokoreri gati yemeroberio nabo igo ibanyara ko bagutwara ase litko lero no gosemani gore chinchira baranyara ko bakorenda obochenu bwabo nabo igo gutwara chinga kicha bene aso wesana ne chigosori bunanchira eyemo boigo yo gusira emebere yabo nigo banyara ko bakokera egetambukoro ekyo asibanyara ko bagosemenga bagakabande banyara ko bakwereka bachakira byumbe bunebi buna enchira eyemo yo kwegendereria sobokore bwabo akali tukango tomonyo muri kyoito Ndemo Steven Nigore ngoma ya gavogo sanga gwetero kwego kya gwe kanisa ya Newlife SDA busongo asegeti ya Kisii School abwa sabaga kamuna basayivanya rete gotiemana gwetera chigosori ao ref deka ngapi ref asa malita nkurku Cyrus Mogira Nyamache erida ya amo Kisii Newlife Church ero tuachaga iga Kisii School etotagete gokora egento tokoroka ponding naende totuara activities we have lined activities chiro rochi nyinge togokora erinde buna aba Adventista tosoamo tokore chi exercise ao mambali batachaga tala sumanga na aba Adventista bokono sio lisko gali kero kore event bune ya bekiru just come we are going to know one another uno yomindata in the past ogotoke profession kitonyero watu mochando gite lakini kwa nyoranga tumaiti ngora kwa nyakini keremo komerana you will find one of us nare qualified to be of help bagosanga na Ndizi TV nigabariga ni bagokere tugosango kukweli tuko ase naende benyorete ribagaria bene ryogo pimwe mebere yabo bono nje nagoki gusana semeroberi tukoria rero twakoreta go nje narenge go player ori korunga cheering squad yani ngo ba tiotereri nje no motietereri omonene ani ngo semia basaye babo songo mokonyora ama babuna ya sogo cha tiotereri abamino ere buyasane rinde bagera bato ama results chingia igabono na bere afya murocho ngwente na tebi gumbwente ko kechikironke nari go chakomanyana na chitegaiga igabono omoroberi no muya twaminyokire twakira omupira twangusire ngoli twabona amaminyoko totaite gochaka twanyorire abaka abanyagitari no bara abagotupima twanyorire buna abande ntobwenerete tokeichikiro abande mbuya tule abande twatebe gutogendere na masoesi igo bono omoroberi oyo ngwakera bari baorganizetie mbia mono naende togosaba ebekere kwota erinde twachaga iga twaminyoka twasangamo naende twasemani buna bagaka naende nakitogo chikomenya chinga chieito nanjina akire mupira twakire timu enda badenga badegeusa ntobake chigori 10 ase ligeresa gero no cha boya korra maegarere lakini ina ali oboge marende emeroberi bune yeiga nigo yanyarire gwakirwe koko asoko bakonya bagaka gotenenia chinga chiabo keboikirano gwetero gosanga na gwonchereria birengererio na igo gwetera ase okorigereri gwoko omo abogaka ochire korekana ngango twararo oboregeu osoborendi bwenka ese kanisa ya Seventh Day Adventist Church twatwarire emeroberi gwetera ese chi program chiroro ese department yawo bune department bona yabagaka nere ya tolentira iga ese skuru ya Kisii School erinde tunyare ko bamo tunyare go semania na tunyare ko imokerana igoro ese gwetera ese emeroberi yawo tari ese michezo twarorira iga yoka anande ngosemani tolenga ese togokora chigasi ngaki tokonyara gokora erinde nandu tunyare go tene chinka chieito abagaka mbarororo basemi chifamilie chichinke kare chiasemiwe erinde when we have abagaka batenete chinka chiabo bara bakongu etogotware kanisa ebwato musimamo muya korugabu tomanya kuruoto tware ekanisa kere kanisa erenkongu igo we are growing very strong societies. Amen. I'm very much happy for this and I thank the church administration and Resho Hamo kwa jumla hasa kwa organize event. Kwa reporteria Ndizi TV ile taliane Ndemo Steven.